Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua. Vam thiab cia siab hais tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab ho yuav qee lub sij hawm hlo zaum saib kev tshaj xov xwm hais lus Hmoob tshaj tawm nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws, hnub no Faaj Xais nrog rau Zoo Tub Caj Xwm Muab Xov kuj muaj ntau qhov xov xwm tseem ceeb hauv teb chaws coj los rau nej sawv daws tau saib tau pom uas yog yuav pib xov xwm hnub thib peb los ntawm kev qhib rooj cog luag xab maim xam mas zaum thib xya hauv xab phas Hmoob Xaj phau thib cuaj. Hnub no tsoom xab maim xis xab phas Hmoob Xaj kuj sib cog muab hlus pom ntau qhov tseem ceeb txog rau lub luag hauj lwm nyob rau hauv xab phas Hmoob Xaj rau nej sawv daws tau saib tau pom muaj ntej tso. Rooj cog luag xab maim xam mas zaum thib xya ntawm xab phas Hmoob Xaj phau thib cuaj nyob rau hnub tim 12 lub rau hli xyoo 2024 no tau ua thawj ntawm yawg Xoom Maj Phum Xes Nas, lwm thawj xab phas Hmoob Xaj, yawg Phom Xais Xais Nyab Xom, pwm tsav hauv hwm tsav lub zog thiab qhov nyiaj qhov kub, tau hais txog kev teeb tso ua raws lub luag hauj lwm ntawm khoom kas nqis peev, hais txog qhov nyiaj qhov kub nyob rau sij hawm dhau los thiab kab tseg phiaj xwm kev teeb tso ua raws lub luag hauj lwm hais los rau tom ntej. Nrog nraim rau kev teeb tso ua raws mab tib rooj cog luag ntawm xab phas Hmoob Xaj tsab lej thib 95/สพส, hais txog kev txais yuav vib xais thav txog rau xyoo 2040 thiab nyuam thab xaj kev txhim kho qhov nyiaj qhov kub txog rau xyoo 2030, uas yog kev teeb tso ua raws cov khoom kas nqis peev ntawm qhov nyiaj qhov kub nyob rau sij hawm rau lub hlis hauv xyoo 2024, yog teeb tso ua raws muaj hom phiaj, kev kab tseg thiab muaj tus yeeb yam ua lab npum ua ntu zus, raws li kev hloov pauv ntawm ub xab kam kom thas xab maim dawb huv thiab kev siv lub zog ntawm nroj tsuag hav zoov qhov nyiaj qhov kub kom txuag txuag muaj txiaj ntsig. Raws li hom phiaj ntawm kev txhim kho kob ntsuab thiab kev ruaj khov, nyob rau tam sim no thoob teb chaws tau tso cai khoom kas tshawb nrhiav thiab hloov kho ntawm qhov nyiaj qhov kub yuav luag 1000 lub npaum li xav. Nyob rau ntawd qib peev xwm nrab tso cai yog 297 lub npaum li xav, qib xeev tso cai yog 671 lub npaum li xav, thiab khoom kas sim ua yog ntau dua 90 lub npaum li xav. Nyob rau hauv npoo av tshawb nrhiav muab xam yog 1.35 feem pua ntawm npoo av thoob teb chaws. Muaj 19 hom nyiaj kub xeev uas yog muaj kev tshawb nrhiav ntau tshaj plaws mas yog xeev Kham Muaj 32 kib caj kam, xeev Vias Cas 24 kib caj kam thiab xeev Ub Doom Xais yog 10 kib caj kam, uas yog nrog nraim rau phiaj xwm teeb tso ua raws cov khoom kas nqis peev qhov nyiaj qhov kub, nrog nraim rau lub zaim muag txog rau xyoo 2040 thiab nyuam thab xaj kev txhim kho qhov nyiaj qhov kub txog rau xyoo 2030 rau yav tom ntej. Hwm tsav lub zog thiab qhov nyiaj qhov kub kuj yog tau mob siab kev siv nroj tsuag hav zoov nyob rau fab qhov nyiaj qhov kub kom muaj txiaj ntsig, txhawb nqa kev muaj feem xyuam nyob rau hauv kev tuav tswj thiab txhim kho nroj tsuag hav zoov qhov nyiaj qhov kub, txog rau mab tab kam ntawm kev teeb tso ua raws ntsuam xyuas txhawm rau tuav tswj qhov nyiaj qhov kub, thuav txav nyob rau hauv npoo av nyuam thab xaj kom ua phiaj xwm hauj lwm khoom kas thiab kib caj kam kom tseeb meej, txhawm rau ntxiv kev tawv qhawv nyob rau hauv kev teeb tso ua raws lab npiab kev cai lij choj kom muaj kev txhim kho ruaj khov. Tom qab ntawd sawv cev rau qhab nab txum xab phas Hmoob Xaj thiab xab mas xis xab phas Hmoob Xaj kuj yog tau sib cog koom muab lus pom rau kev teeb tso ua raws lub luag hauj lwm hais los raws li kev coj qhia ntawm thawj rooj cog luag, txhawm rau kom kev teeb tso ua raws lub luag hauj lwm qhov nyiaj qhov kub thiab nroj tsuag hav zoov muaj qhov cam kas kom muaj qhov ruaj khov raug raws li nyuam thab xaj thiab vib xais thav hais txog lub luag hauj lwm qhov nyiaj qhov kub, uas yog tau mob siab rau kev cav xam los yog hom nyiaj kub uas yog muaj nuj nqis siab thiab nrhiav nyuab, kab tseg tseeb meej hais txog cheeb tsam pov hwm txuag, cheeb tsam nyuam thab xaj uas yog muaj kev pov hwm txuag kom ntev ntev mus txhawm rau cov xab leej xeeb ntxwv lub neej yav tom ntej tau muaj kev ntsuam xyuas suav sau koom ua ke ntawm cov nyiaj cov kub, thiab tau ntsuam xyuas suav sau qhob mus yam tseeb meej, txhawm rau kab tseg txoj hau kev phiaj xwm tshawb nrhiav kom muaj txiaj ntsig thiab ruaj khov. Xab mas xis xab phas Hmoob Xaj kuj tseem tau xab nawm rau tsoom fwv kom muaj kev tshawb xyuas sib sab laj rau hauv kev tso cai nqis peev, txhawm rau kom tsis pub muaj kev puas tsuaj rau nroj tsuag hav zoov huab cua puav vij, kev ua neej nyob ntawm niam txiv pej xeem, thiab kev nrhiav pob peev nkag rau hauv lub luag hauj lwm ntsuam xyuas tsim phiaj xwm thov lab nim xaj qhov nyiaj qhov kub, txhawm rau ua qhob mus ntawm kev suav sau txiaj ntsig nyob rau fab lag luaj thiab kev kab tseg cheeb tsam pov hwm txuag, cheeb tsam muaj kev txwv. Dhau ntawd lawm kuj tau muaj kev tshawb xyuas nrhiav txoj hau kev coj cov nyiaj cov kub coj los hloov kho dua tshiab, txhawm rau ua kom tsawg ntawm kev xav tau nyob rau hauv kev tshawb nrhiav dua tshiab thiab pov hwm txuag qhov chaw ntawm nroj tsuag hav zoov kom tuaj yeej siv tau mus lawm yav tom ntej kom ntev. mus raws li kev caw los ntawm yawg pab thaj nas thib pus tis teb chaws Mongolia uas yog tau caw yawg Thoom Lus Ntxim Xub Lis tuam thawj teb chaws Laus tau mus ua hauj lwm thiab ntog ncig xyuas teb chaws Mongolia suav txij li hnub tim 11 txog hnub tim 12 lub 6 hlis ntuj no. Hnub tim 11 txog rau hnub tim 12 lub 6 hlis ntuj no, yawg Thoom Lus Ntxim Xub Lis tuam thawj teb chaws Laus nrog rau yawg tus poj niam thiab tsoom tsav coj qib siab hauv peb teb chaws tau ya nyab hoom mus txog nyob rau tuam ceeb Ulaanbaatar teb chaws Mongolia uas yog sawv cev tuaj tos txais muaj yawg Ya Xos-Raya, thawj chav hais kam koom xwm pab thaj nas thib pus tis teb chaws Mongolia nrog rau tsoom tsav coj los ntawm Mongolia thiab Laus tos nyob rau ntawm tshav nyab hoom. Qhov no kuj yog txhawm rau kev nthuav txav kev sib fim yam tshwj xeeb uas ib txwm muaj keeb kwm kev koom tes los ntawm Laus thiab Mongolia los lawm ntev. Ua ke ntawd los kiag xwb, yawg pab thaj nas thib pus tis Khurelsukh Okhrada thiab yawg Thoom Lus Ntxim Xub Lis tuam thawj teb chaws Laus tau mus nyob rau ntawm sam thiaj uas yog txhawm rau kev tos txais yam ua thas kas. Kuj yog ib qho kev nthuav txav keeb kwm fab hle los ntawm ob lub teb chaws uas ib txwm muaj los tseem ceeb mas yog muaj kev teeb tsa yam poj ntwm sib ntsib sib tham txhawm rau kev nthuav txav uas muaj kev koom tes los ntawm ob lub teb chaws. Ua ke ntawd kuj ceeb toom hais txog saum fab xeb thab kiv sim deej txhawm rau hauv kev nthuav txav ntaus nqi siab, kev sib fim yav tag los kom suav hnub nthuav txav zoo mus xwb. Vim tias sij hawm uas rau thaum xab tas vas los sis yog tias ntev niaj ntau lub xyoo los lawm muaj kev nthuav txav keeb kwm txog rau kev koom tes los ntawm Laus thiab Mongolia. Qhov no yog ib qho tseem ceeb txhawm rau kev nthuav txav kev koom tes saum fab kas hmees kev pov hwm lub teb chaws saum fab txib txib kiv, kev ua qoob ua loo, kev kawm ntaub kawm ntawv, kev kho mob nkeeg los ntawm ob lub teb chaws uas ib txwm muaj kev ntseeg siab thiab muaj kev txhawb nqa, sib pauv kev paub sib cuag mus hlo tsoom tsav coj qib siab uas yog muaj kev teeb tsa saum fab txib txib kiv kev lag luam, xa tej khoom lag luam, xa tuaj muag tawm thiab ho xa los hauv ob lub teb chaws uas yog muaj kev nthuav txav. Tuaj xyeem muaj kev teeb tsa ncha ntws kev txhawb nqa nyob rau sam thiaj phaj phwb thiab xa koos. Sij hawm ua ke los yawg pab thaj nas thib pus tis teb chaws Mongolia tseem hais ntxiv tias ntaus nqi siab txhawm rau yawg tuam thawj teb chaws Laus uas yog tuaj mus saib thiab ua hauj lwm nyob rau teb chaws Mongolia saum no. Ua ke los tuam thawj teb chaws Thoom Lus Ntxim Xub Lis kuj tseem tau pheej yeej hais tias kuj yog ib qho kev zoo siab txhawm rau kev teeb tsa tos txais yam suav siab so los ntawm tsoom fwv thiab niam txiv pej xeem Mongolia uas ib txwm muaj kev teeb tsa yav tag los. Tseem ceeb mas yog pab rau kev kawm ntaub kawm ntawv tsoom tub lag luam nqis peev los ntawm Mongolia tuaj nqis peev nyob rau hauv peb teb chaws Laus, thiab muaj kev nthuav txav saum fab kev tus tsiaj txhu, kev ua qoob ua loo tus tsiaj ua lag luam yog ib qho tseem ceeb uas nthuav txav lub zog rau niam txiv pej xeem muaj qhov tawm tau. Ua ke ntawd tseem txhawb nqa saum fab kev ntoj ncig nyob rau hauv peb lub teb chaws uas yog ntoj ncig nyob rau xyoo 2024 no. Tom qab ntawd los kuj yog tau sib ntsib sib tham txhawm rau kev nthuav txav kev koom tes ua pov thawj rau kev sau npe cog lus los ntawm cov ntaub ntawv tseem ceeb uas yog muaj peb tsab sau ntaub ntawv kev nkag siab kev koom tes cheeb tsam kev tuav tswj los ntawm tsoom tub ceev xwm nyob rau hauv hwm tshav phais nais teb chaws Laus thiab kev tuav tswj tsoom tub ceev xwm los ntawm Mongolia. Sau tsab ntaub ntawv kev nkag siab kev koom tes saum fab kev kho mob nkeeg thiab kev npaum li kas los ntawm kev kho mob hwm tshav kho mob nkeeg hauv peb teb chaws thiab hwm tshav kho mob nkeeg teb chaws Mongolia ua pov thawj rau kev nthuav txav txog rau kev teeb tsa kev xyuas cov nqaij nyuj thiab nqaij nees nqaij kheb thiab cov nqaij tshis lossis yog me es tuaj ntawm teb chaws Mongolia tuaj rau teb chaws Laus uas yog hwm tsav ua qoob ua loo thiab xyoob ntoo teb chaws Laus thiab hwm tsav saib xyuas khoom noj haus qoob loo thiab ub xab kam me los ntawm teb chaws Mongolia. Los txog rau hmo tsaus ntuj hnub ntawd kiag yawg tuam thawj teb chaws Laus nrog rau yawg tus poj niam thiab tsoom tsav coj qib siab ntawm Laus kuj tau mus koom rau pluas hmo tos txais los ntawm pab thaj thib pau dis Khurelsukh Okhrana thiab tus poj niam nyob rau hauv tsev tos qhua Shangri-La ntxiv. Yawg Vom Kawm Tawm qhab luam nyai los ntawm xab hab pab xam xaj tau tuaj ua hauj lwm thiab ntog ncig xyuas teb chaws Laus, tseem ceeb yog txhawm rau lub luag hauj lwm pab leej tib neeg los yog tias pab rau cov tib neeg uas poob mus rau txheej xwm qhov tsis zoo. No yog zaum ib uas tuaj ua hauj lwm thiab ntog ncig xyuas peb teb chaws. Hnub tim 7 lub 6 hli xyoo 2024 dhau los no, yawg Vom Kawm Tawm qhab luam nyai oo kas xab paj xaj txhawm rau hauv tsoom neeg nrog rau ntawm kev tuaj xyuas teb chaws Laus uas yog thawj zaug ntawm tub ceev xwm nyob rau qib siab hauv fab cai ntawm tsoom neeg ntawm oo kas xab paj xaj thiab kev tuaj xyuas ntawm teb chaws Laus ntawm qhab luam nyai xab paj xaj txhawm rau cai ntawm tsoom neeg zaum no kuj yog ib lub sij hawm ntawm teb chaws Laus hauv kev ua thawj ASEAN xyoo 2024 thiab ua thawj khab nab kas mas thib kas ntawm tseem fwv ASEAN hais txog cai ntawm tsoom neeg. Kev tuaj xyuas teb chaws Laus qhab luam nyai xab paj xaj txhawm rau cai ntawm tsoom neeg uas yog tau mus xyuas yawg Xom Xais Xis Phas Dos thawj pwm tsav teb chaws Laus, yawg Xab Lwm Xais Kuv Mab Xis lwm thawj pwm tsav, pwm tsav hauv hwm tsav txawv teb chaws, niam phauj Xom Thom Xais Nyab Ceev lwm thawj xab phas heev xaj. Nyob rau lub sij hawm ntsib muaj kev ntuas qhia tsoom coj qib siab ntawm teb chaws Laus qhab luam nyai xab paj xaj txhawm rau cai ntawm tsoom neeg uas yog tau muaj kev ntaus nqi rau kev koom tes ntawm tseem fwv teb chaws Laus thiab cheeb hauj lwm qhab luam nyai xab paj xaj txhawm rau cai ntawm tsoom neeg nyob rau sij hawm dhau los thiab phiaj yeeg qhuas ntxhias rau kev nyiaj ntxeem thiab txiaj ntsig kev tiav ntawm lub luag hauj lwm txhawb nqa thiab kev pov thaiv cai ntawm tsoom neeg nyob rau teb chaws Laus. Tseem ceeb yog kev teeb tsa lub luag hauj lwm mus nrog rau ntawm kev lub luag hauj lwm phas thab thiab kev ruaj khov ntawm kev cog lus xam koos hauv kev cog lus fab ntawm kev lub luag hauj lwm cai ntawm tsoom neeg nyob rau teb chaws Laus uas phas khis los kuj xws li hauv kus kais ntawm kev txum nyob rau sij hawm txog rau kev tsim ua thiab ntawm kev pov thaiv ntawm npaum lais ngas heej xaj ntawm teb chaws Laus. Hauv kev qhuas ntxhias rau txiaj ntsig ntawm teb chaws Laus hauv kev ua thawj ASEAN xyoo 2024 hauv nqe lus ntxiv rau kev sib txuas thiab kev ruaj khov ASEAN, ua ke no kuj tseem tau sib pauv muaj lus pom hais txog rau kev txhawb nqa txiaj ntsig ntawm poj niam thiab txiv neej thiab lub luag hauj lwm kev cai lij choj uas muaj feem cuam nrog rau cai ntawm tsoom neeg thiab hauv fab kev lag luam sim neej thiab txuj ci. Nyob rau lub sij hawm tuaj xyuas teb chaws Laus zaum no, qhab luam nyai xab paj xaj txhawm rau cai ntawm tsoom neeg tseem tau muaj kev ntsib nrog rau tus sawv cev tshwj xeeb thawj ASEAN ntawm teb chaws Laus. Hais txog Myanmar tau muaj kev ntsib ntawm kev sib tham nrog rau tus sawv cev ntawm teb chaws Laus txum nyob rau ntawm qhab nab kas mas thib kas ntawm tseem fwv ASEAN hais txog rau cai ntawm tsoom neeg, kev ntsib nrog rau ntawm koom hauv kev cog lus thiab kev cai lij choj hwm tsav txawv teb chaws ntxiv. Hnub tim 11 lub 6 hli ntuj dhau los lawm kuj pom hais tias nyob rau hauv xum saib xyuas ntshav, tsoom tub coj xwm nyob rau hauv tub ntxhais hluas oo kas teeb tsa hauv oo kas kas dees hauv peb teb chaws muaj npoj ntws kev qhib rooj cog lug uas zaum thib rau txhawm rau hauv lub luag hauj lwm kev teeb tsa sij hawm yav tag los thiab ntaus phiaj xwm mus rau tom ntej. Uas yog kev tuaj koom ntawm yawg Kham La Vas Cas Thab La Vas, thawj oo kas kas dees heem xaj Laus muaj lwm les kham qhab nab tuas tswj lub luag hauj lwm peev xwm nrab tsoom tub ntxhais hluas, zej tsoom pas tis vas muaj les kham qhab nab tuas tswj lub luag hauj lwm tsoom tub ntxhais hluas zej tsoom pas tis vas Laus, oo kas kas dees heem xaj Laus nrog rau les kham pawg les kham xam mas xim tsoom tub ntxhais hluas tuaj koom. Rooj cog lug tau sau sau kev teeb tsa kev ua lub luag hauj lwm nyob rau sij hawm dhau los, uas yog qhab nab tuas tswj lub luag hauj lwm tsoom tub ntxhais hluas oo kas kas dees heem xaj Laus tau mob siab rau kev coj qhia paub kas moos kev xav rau xam mas xim tsoom tub ntxhais hluas nyob rau cheeb tsam kev saib xyuas ntawm yus, mob siab rau lub luag hauj lwm txhawb siab kev paub kev muaj peev xwm raws kev nqug xav tau ntawm lub luag hauj lwm kas moos nyob rau sij hawm tshiab thiab lub zog uas tawv qhawv rau qhab nab phas hab thaj qhab nab coj oo kas kas dees heem xaj Laus txog rau fab kev hloov kho koom cas kev teeb tsa ntawm tsoom tub ntxhais hluas mob siab rau kev hloov kho teeb tsa tus kheej mus raws koom cas kev teeb tsa thiab lub luag hauj lwm ntawm oo kas kas dees heem xaj Laus. Coj pawg tub ntxhais hluas uas lub luag hauj lwm raws li lub hwj chim ntawm yus uas tau kab cia nyob rau kev cai lij choj thiab laj npiab ntawm qhab nab tuam tswj lub luag hauj lwm peev xwm nrab tsoom tub ntxhais hluas zej tsoom pab tiv vaj Laus ua rau laj npaum kev teeb tsam thiab kev sib sab laj lub luag hauj lwm kuj muaj qhov mus tau zoo, teeb tsam lub luag hauj lwm yam muaj kev sib koom, muaj kev pom zoo uas pab pawg, muaj kev faib kev saib xyuas lub luag hauj lwm yam tseeb meej txhawm rau kev teeb tsam, muaj kev suav sau hais qhia txog lub luag hauj lwm thiab kev sib pauv kev paub txog kev teeb tsam lub luag hauj lwm yam uas npoj ntws, tau tsim kev tso ntshai yam muaj kev txaus siab. Nrog rau oo kas xab tham npas thiab txhua feem xyuam nyob rau hauv sim neej, qhov zoo tshaj yog npoj ntws ntawm kev txaus siab, pab tsoom neeg ntawg ntiag muaj feem xyuam rau hauv kev npaum li kas txhua lub npu nraws kev cai dab qhuas hauv teb chaws, tau muaj kev pab rau pab pawg kij las nyob rau qib hwm tsav xab phas. Muaj tsoom tub ntxhais hluas koom tag nrho yog 55 zaus neeg uas yog muaj feem xyuam raws kev txij kam txhawb nqa tsoom tub ntxhais hluas, txhim khom zej tsoom neeg thiab tsev kawm kom muaj kev txaus siab, nrog rau tsib zaug uas muaj cov tuaj koom tag nrho yog 120 zaus. Dhau no lawm kuj tseem tau muaj kev koom tes los ntawm tsoom tub ntxhais hluas ka dees teb chaws phooj ywg sib fim uas lub luag hauj lwm kev txij kam kev pab txhua lub tsev kawm, xws li muaj 14 zaug uas muaj cov tuaj koom yog 89 zaus. Los txog rau tam sim no, qhab nab tuam tswj lub luag hauj lwm tsoom tub ntxhais hluas zej tsoom pab tiv vaj Laus, oo kas ka dees heem xab Laus yog muaj tsib leej, poj niam yog ib leej, muaj tsoom tub ntxhais hluas uas nce rau plaub pawg, muaj qhab nab tuam tswj lub luag hauj lwm tag nrho yog 14 leej, poj niam yog rau leej. Xa mas xim tsoom tub ntxhais hluas tag nrho yog muaj 82 leej, poj niam yog 47 leej. Muaj ntau yam uas tsim hlo ntawm cov neeg uas muaj zoo qauv tes zoo txog li 80 tawm yam coj mus phiaj yeeg rau sij hawm qhib koom nyob rau xum kev lag luam Laus es tes uas sau nqi lus tias pov hlo lossis yog tias muaj kev nthuav txav qhib kom muaj qhov tawm mus. Tseem ceeb mas yog yuav pib suav txij li hnub tim 10 txog rau hnub tim 16 lub 6 hli ntuj los. Ua kev tuaj koom ntawm yawg Xais Xoom Kham Mab Num Tham, lwm pwm tsav hwm tsav nyuj tham thib kas thiab xam khoom, yawg Voos Phais Npus Mab Nis, thawj xab mav khoom xab tham Pas Nis thiab Vib Xab Vab Kos Nyuj Tham Laus, nrog rau lwm thawj thiab qhab nab uas lub luag hauj lwm tsoom xwb kws qhia tsoom neeg tawm qauv tus xiauj xas tsis hais nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tuaj koom. Nkas phiaj yeej nyob rau zaum no kuj yog tsis caj kam ib uas yog los ntawm xab mav khoom kuj yog tau pom txog qhov tseem ceeb nyob rau hauv cuk xum ntawm phiaj xwm lub luag hauj lwm hais txog rau ntawm kev tsim rau xab mav khoom xab tham Pas Nis thiab Vib Xab Vab Kos Nyuj Tham Laus, kuj yog uas cuk xum peev xwm nrab los ntawm faj vib xas txij thiab qhov xab nas nthuav qhia, muaj maj raj thaj, muaj kev muaj peev xwm nyob rau ntawm kev sib tw rau kom nyob ntev ntev, muaj kev sib txuas koom tes thiab muaj feem xyuam koom nyob rau ntawm lub luag hauj lwm txhim kho los ntawm tsoom fwv thiab sim neej. Hais txog phiaj xwm lub luag hauj lwm hais txog rau ntawm kev txhawb nqa, kev kawm paub uas thas xab mais, niam phauj Xais Kham Tham Mab Num Xus, lwm thawj xab mav khoom xab tham Pas Nis thiab Vib Xab Vab Kos Nyuj Tham Laus kuj yog tau hais rau tsoom tub coj xwm Thab Lab Phaj Ntxaj Laus paub txog rau ntawm qhov tseem ceeb los ntawm nkas phiaj yeej nyob rau zaum no, txhawm rau ua kev qhib sij hawm rau tsoom xab tham Pas Nis, tsoom Vib Xab Vab Kos Laus tau coj txiaj ntsig los ntawm yus tus kheej coj mus rau sim neej tau txais paub yam nthuav dav. Nkas phiaj yeej nyob rau zaum no kuj yog tau muaj tej khoom tsim ua los ntawm xab tham Pas Nis thiab Vib Xab Vab Kos Laus ntau tshaj 80 lub khw. Nyob rau txhua txhua hnub nyob rau hauv nkas kuj yog tau muaj sam thiaj ntau lub huam qhob uas tseem ceeb, thiab kuj yog tau muaj kev sib tw kos duab thiab kis caj kam lwm lwm yam ntxiv. Tsoom tub coj xwm uas muaj zoo lub laj lim tswv yim sau hais tias qhab nab Nab Pab Phas Hlau kuj yog npoj ntws mus koom raws li txoj kev tsheb cia hlau hlau Suav txhawm mus nthuav txav hais txog tshab ntaub ntawv sau tseg los ntawm kev sau hais tias txoj kev sib koom siab nyob rau tuam ceeb Khoom Meej, xeev Yus Nas teb chaws Suav. Xab mav khoom Nab Pab Phas Laus thiab xov tooj cua Thab Lab Phaj Peev Xwm Nrab Suav koom nrog rau kev tsa kib caj kam ntawm kev mus raws txoj kev tsheb ciav hlau Laus Suav hnub tim 4 txog hnub tim 7 lub 5 hlis xyoo 2024. Nab Pab Phas Laus uas yog tsib leej xws li yawg Thoom Npais Phos Thib Xam, thawj xab mas khoom Nab Pab Phas Laus, xis las pis ntawm xam kham Vas Nab Kam uas yog Nas Kas Vis Khoom Plig Xis Lais, yawg Xub Npas Luam Laj, lwm thawj xab mas khoom Nab Pab Phas Laus, Nas Kas Vis Khoom Plig Xis Lais thiab Khoom Plig Vas Nab Kam niam dej Nab Khoom, yawg Npus Thab Noom, Xoom Xais Phum, xis las pis xam kham Vas Nab Kam, Nab Pab Phas Khoom Plig Xis Lais thiab Khoom Plig Vas Nab Kam niam dej Nab Khoom, yawg Nyeev Phis Las Kos, Nab Pab Phas Khoom Plig Vas Nab Kam niam dej Nab Khoom thiab Khoom Plig Vas Nab Kam Xim Xais, thiab yawg Xab Daas Yus Phis Xas Laj, Nab Pab Phas Khoom Plig Vas Nab Kam Xim Xais, uas yog tau mus ntawm tsheb ciav hlau Laus Suav hauv kev npoj ntws Laab Xaab ntawm tuam ceeb Vias Cas mus rau tuam ceeb Khu Mim xeev Yus Nas teb chaws Suav, txhawm rau hauv kev koom rau phib thim ntawm kev xab nws phau ntawv tshiab, txoj kev tsheb ntawm kev txaus siab ntawm tsab ntawv Suav. Hauv kev mus nyob rau ntawm tsheb ciav hlau ntawm tsoom Nab Pab Phas Laus uas tau muaj kev sib tham nrog rau tsoom tub ntoj ncig Suav uas tau mus ntoj ncig ntawm teb chaws Laus, txog rau hauv kev xav thiab kev txaus siab hauv kev ntoj ncig ntawm teb chaws Laus tshwj xeeb mas yog ntawm kev tuaj ntoj ncig ntawm txoj kev tsheb ciav hlau Laus Suav. Kev mus zaum no, khab nab Nab Pab Phas Laus tseem tau mus so nyob rau ntawm moos Xias Hus xeev 12 Phas Nas. Nyob rau kev mus zaum no, khab nab Nab Pab Phas Laus tseem tau mus so nyob rau ntawm moos Xias Hus xeev 12 Phas Nas, uas yog ib hauv kev hla ntawm txoj kev tsheb ciav hlau Laus Suav txhawm rau nrog rau ntawm kev ua neej nyob txuj ci nrog rau ntawm kev Suav sau qhob mus, uas yog khab nab mus ntoj ncig saib ntawm niam dej Nab Khoom Laab Xaab, kiab khw tsaus ntuj ntawm xeev 12 Phas Nas, mus saib thiab Suav sau qhob mus nyob rau ntawm chaw xab thas nis Hos Xaab Paj, uas pom txog rau ntawm maj tab tham kev pov hwm txuag ntawm cov ntxhw nyob ntawm teb chaws Suav, tau mus saib zos Mas Cas Tas, uas yog ib qho ntawm kev pov hwm tshwj xeeb tseem ceeb mas yog cov tsev thiab ntawm kev puab cov av coj los hlawv, uas yog ib qho qub txeeg qub teg txuj ci, kev nto ntaub qws xov, kev ua cov ntawv ua kaus thiab lwm lwm yam. Tshwj xeeb mas yog tau mus saib ntawm kev phiaj yeej ntawm kev cam loos thiab kev nqaum paj nqaum nruas tos txais xyoo tshiab ntawm haiv neeg lwb, uas yog tsoom tub ntoj ncig tau mus saib thiab koom rau ntawm kev ywg dej yam lom zem xauv npo. Ua ke no kuj tseem tau mus saib lub vaj ub thib nyam Mai Thim, lub vaj Paj Ces, uas yog ib lub vaj qub muaj hnub nyoog ntau tshaj 1400 xyoo, uas yog ib hauv qhov chaw ntoj ncig paj lem txuj ci. Tsoom tub ntoj ncig tau muaj kev txaus siab nyob rau ntawm cheeb tsam nyob rau ntawm lub vaj uas muaj tus ncej nyob rau ntawm kev pov hwm txuag. Khab nab phub thees kuj tseem tau mus ntsib nrog rau tsoom tub ntxhais kawm hauv teb chaws Laus uas tab tom kawm nyob rau vib thab nyas lais tees nees vib xas a xij 12 Phas Nas, uas muaj tsoom tub ntxhais kawm hauv teb chaws Laus tag nrho 80 leej, uas yog tuaj ntawm cov xeev hauv yav qaum teb ntawm teb chaws Laus. Koom saib xyuas sau fab kev nqua hu teeb tsa ntoj ncig hauv hwm tsam tshaj xov xwm txuj ci thiab ntoj ncig tau mus koom phiaj yeej txog rau kev nthuav txav tej khoom ntoj ncig nyob rau sab Thaib teb xyoo 2024, tseem ceeb mas yog teeb tsa nyob rau hauv khaum hlav ceev fam Phas Nyas teb chaws Thaib. Nkas phiaj yeej kev ntoj ncig Thaib 2024 los yog nkas txhawb nqa kev muag txog rau kev ntoj ncig Thaib 2024, yog nkas kiab khw ntoj ncig uas tseem ceeb qib xa koos uas tau qhib sij hawm rau cov uas lag luam kev ntoj ncig tau muaj kev sib pauv yuav muag txog kev ntoj ncig, txhim kho tej khoom lag luam ntawm kev ntoj ncig, mus txog rau kev xab nws txog rau phiaj xwm qhos xab nas kev ntoj ncig ntawm tus kheej nrog rau khub koom lag luam. Nyob li ntawm teb chaws Laus, kev tuaj koom lub luag hauj lwm txhawb nqa kev ntoj ncig yog ib lub sij hawm tseem ceeb nyob rau kev sib fim ntawm kev ntoj ncig ntawm Laus uas yog nyob rau zim txwv kev uas lag luam kev ntoj ncig ntawm Laus kuj tau muaj kev ntsib nrog rau tsoom tub lag luam ua ke, txhawm rau kev nthuav txav txog kiab khw ntoj ncig kom suav hnub suav muaj kev nthuav dav, uas yog ib lub sij hawm zoo nyob rau kev khos xab nas txog rau txiaj ntsim ntawm kev ntoj ncig Laus. Tej khoom txhia lab txhia xwm txog kev ntoj ncig uas tseem ceeb thiab tau qhib xyoo ntoj ncig xyoo 2024, thiab kuj yuav tuaj yeem tsim nkaj qhais rau tus uas lag luam kev ntoj ncig Laus tuaj yeem nthuav txav kiab khw thiab tuaj yeem muaj khub koom lag luam ntawm yus. Nrog rau kev ntawd kuj tau sib ntsib nrog rau tsoom tub tshaj xos thiab txhua feem xyuam txhawm rau tshawb nrhiav txoj hau kev kev khos xab nas txhawb nqa txog rau kev ntoj ncig kom tham xab maim tuaj yeem rub tsoom neeg ntoj ncig txawv teb chaws tuaj ntoj ncig teb chaws Laus kom suav hnub suav ntau. Ua ke no nyob rau hauv nkas phij yeej kev ntoj ncig Thaib 2024, koom khos xab nas kev ntoj ncig hwm tsam tshaj xov xwm txuj ci thiab ntoj ncig kuj tau coj txhia lab txhia xwm kev ntoj ncig thiab qhob mus kev ntoj ncig ntawm Laus uas yog tseem ceeb yog kiv txaj kam kev ntoj ncig nyob rau xyoo ntoj ncig 2024 mus koom xab nawm uas yog tau muaj kev tsom yeeb yaj kiab txog rau kev khos xab nas lwm lwm yam. Nyob rau hauv nkas phij yeej kev ntoj ncig Laus kuj tseem tau muaj kev ua lub luag hauj lwm ntau kev txaj kam txog rau kev ntoj ncig, txhawm rau ua kev sib pauv kev paub txog rau lub luag hauj lwm kev ntoj ncig los ntawm teb chaws phooj ywg nyob sib ze kom suav hnub suav muaj kev loj hlob nthuav txav kom zoo ua ntu zus. Moos Xais, xeev Nroos Xais yog muaj lub luag hauj lwm txhawb nqa saum fab kev tsim kho ntoj ncig ua qhov ntiaj tug los ntawm moos tseem ceeb mas yog nthuav txav chaw ntoj ncig thiab txhawb nqa mus rau phab xib tab kis sim dees hauv moos kom muaj qhov nthuav txav yam zoo, hais daws kev txom nyem rau niam txiv pej xeem kom suav hnub nthuav txav zoo mus. Moos Xais, xeev Nroos Xais yog muaj lub luag hauj lwm saum fab kev ntoj ncig ua ntiaj tug qhov tseem ceeb nyob rau hauv moos, txhawm rau kev nthuav txav saum fab xib tab kis sim dees thiab nrhiav lub luag hauj lwm ua, hais daws txoj kev txom nyem rau phiaj xwm kev kab tseg kom nyob ntev ntev ua koob ntsuab los ntawm pham thiab tseem fwv mus rau lawm yav tom ntej no. Yawg Vam Hlis Tswb Nom Yeeb, thawj pov tswj Moos Xais, xeev Nroos Xais tau teb lus nruab noog rau npe tshaj xov xwm xov tooj cua Pom Duab thiab Suab hais tias ob peb lub xyoos yav tag los no muaj tsoom tub ntoj ncig tuaj ntoj ncig nyob rau sab Moos Xais xav hais tias coob tshaj li 10,000 tawm leej, tuaj yeem tsim tau peev nyiaj ntau tshaj li puas txhiab tawm dollar xab hlav. Yog li ntawd Moos Xais thiaj pom hais tias lub luag hauj lwm chaw ntoj ncig yog ib qho tseem ceeb ntiaj tug kev nthuav txav hloov kho chaw ntoj ncig tsis hais cov qub thiab cov tshiab, kom tuaj yeem rub tsoom tub ntoj ncig tuaj rau sab Moos Xais kom coob ua ntu zus xwb. Los txog rau tam sim no thoob hauv Moos Xais muaj chaw ntoj ncig cov qub thiab cov tshiab txog li 14 qhov chaw. Xwm chaw ntoj ncig nroj tsuag hav zoov yog xya qhov chaw, ntoj ncig xyuas phab txuj ci yog tsib qhov chaw thiab ntoj ncig xyuas keeb kwm faj hlej yog ob qhov chaw. Qhov chaw uas ntoj ncig muaj suab npe thiab muaj kev tsim kho rub tsoom tub ntoj ncig tuaj saib coob tshaj xws li dej poob tsag Nab Kav, qhov tsua Coos Oos, tsev teev dab qhuas Phu Thaj thiab lwm lwm qhov. Ua ke ntawd lawm txoos kam pov tswj zej zog kuj muaj chaw ntoj ncig saib xyuas tej nroj tsuag hav zoov ntsuab xiab xws li hlav 32 uas tuaj yeem rub tsoom tub ntoj ncig nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tuaj coob. Ua ke no kuj muaj kev sau npe sau fab kev tsim kho ntau qhov kom zoo tuaj. Vim tias xab mav khoom saib xyuas kev tsheb ciav hlau hlau suav yog ib qho nthuav txav qhov tseem ceeb uas dhau mus ua sau fab kev txhim kho txhiab teb kev tsim neej hais daws txoj kev txom nyem. Tsoom tub lag hluas kuj yog nyiam tuaj rau sab Moos Xais thiab yog ib qho qhib qhov rooj nyob rau cov xeev phab qaum teb mus rau sab teb chaws Viaj Nam, Suav thiab Thaib. Tom ntej no txoos kam pov tswj zej zog nyob rau Moos Xais mob siab tsim kho chaw ntoj ncig ua qhov tseem ceeb yuav sib cog nrhiav pob peev npua hu tsoom tub lag hluas nyob rau hauv teb chaws thiab txawv teb chaws tuaj nqis peev txhawb nqa sau fab kev ntoj ncig nyob rau sab Moos Xais kom suav hnub nthuav txav yam tsis tu ncua, ua kom muaj txiaj ntsig zoo, saum fab kev tsim kho chaw ntoj ncig cov qub thiab cov tshiab, kom dhau hmuav chaw ntoj ncig yam tau txais txiaj ntsig zoo thiab siv kom muaj txiaj ntsig rau hauv teb chaws tseem ceeb, mas yog nyob rau Moos Xais, xeev Nroos Xais ntxiv. Niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua, hnub no peb xov xwm hauv teb chaws muaj li no xwb. Sij hawm uas suav txij li hnub tim 11 mus nto 13, 14 los yog sij hawm uas cov me tub me nyuam kawm tiav ntaub ntawv qib mus plaub sib tw xeem ntaub xeem ntawv, cia lub siab hais tias cov me tub me nyuam yuav mob siab saib ntaub saib ntawv thiab mus zeem twv kom tau txais txiaj ntsig zoo. Ua ke ntawd tshuav cov qib mus xya yog yuav npaj xeem nyob rau lub qab rau hli ntuj no thiab. Cia lub siab hais tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua cov me tub me nyuam yuav tau ua siab ntev txhawb nqa lawv mus kawm ntaub kawm ntawv kom dhau mus ib tug neeg muaj peev xwm thiab mus kawm nyob rau vis xas xab phob. Qhov no yog qhov uas yuav pab tau yus tus me tub me nyuam kom muaj zoo lub laj lim tswv yim kev txawj ntse tsim kho lub neej mus lawm tom ntej, thiaj yuav yog ib yim neeg uas dhau tawm ntawm txoj kev txom nyem mus xwb. Vim hais tias txoj kev kawm ntaub kawm ntawv zoo tam li tus me lossis yog tus cim uas qhib txoj hau kev rau yus tus kheej. Yog li ntawd Faaj Xais thiaj muab tham pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua muaj li no xwb. Txog sij hawm peb ho rov sib ntsib dua, cia lub siab hais tias kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, sawv daws nyob zoo.